Hi bantukin caanṭha ka hmuh ve caah kai lawm. A rak ngaitu vialte hna Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing ah ruahṭi awk i kaa thimmi Baibal cu kan tlangtar a simi Matthai a ngan 25 a hme 14 in 30 tiang a si lai. Mah Baibal ca hi nangmah zong nih na rak rel ṭheo lai i thawngṭha chimtu tampi hna an chim bal zong na theih ṭheo lai ti zumhnak ka ngei. Kan theih lengmangmi chungin von nolh ṭhan ka duh. Cun Baibal ca kan van rel hna lai. Matthai a ngan 25 a hme 14 in ka van rel lai i ka duhnak tiang tete kha ka van rel hna lai. A hme 14 in ka thawk lai. Vancung pennak cu khualtlawng i aa thawhmi pa bantuk a si. A salle kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ah cun aa thawh. 5000 a hmumi sal nih khan cu tangka cu chaw a leh zau i a dang 5000 a miak a hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in 2000 a hmumi pa zong nih khan a dang 2000 a miak a hmuh ve. Sihmanhsehlaw 1000 a hmutu pa nih khan cun vawlei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a va thuh. Caan saupi hnuah khin an bawipa cu a rak tung ṭhan i an tangka hmuhnak kong kha felfai in a tuahpiak a tuahpi hna. 5000 a hmumi sal kha a rak lut i a dang 5000 a run pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka 5000 na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang 5000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, zumh awk tlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthalnak ah zumh awk tlak na si, cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Rak lut law ka lunglawmhnak hi rak i hrawm ve, tiah a ti. Cun tangka 2000 a pekmi kha a rak lut i, Bawipa, tangka 2000 na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang 2000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, sal zumh awk tlak, tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai i rak lut law ka lunglawmhnak hi rak i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan Lai Baibal nih cun sal pathum hna tiah tlang a kan tarpiak. Le sal pathum hna kha anih kha a focus deuhmi a si i cun a dang Mirang Bible ah cun The Parable of Talents tiah a kan ti piak, a tlang a kan tar piak i cu anih nih cun talents kha focus deuh in a kan chim piak. Cucun NIV nih cun The Parable of Bags of Gold tiah a ti i tangka sui kha tlang a kan tar piak ve. Sihmanhsehlaw kannih CEBC hna nih cun zumhtlak sal ṭha tiah a tlang kan i tar ve. Asiah teh zumhtlak sal ṭha nih cun zeidah a tuah kun? Zumhtlak pakhatnak ah zumhtlak sal ṭha nih cun a ngeihmi kha karhter ai zuam. A pahnihnak ah zumhtlak sal ṭha nih cun caan a ngeihmi kha tawtlau a siang lo. A pathumnak ah zumhtlak sal ṭha nih cun ready tein timhcia tein a um zungzal timi kha a kan cawnpiak. Cun zei ruangah dah Jesuh nih hi bianabia hi a chim timi hi ruah lo awk a ṭha lo. Zei ruangah dah a chim ti ahcun a hme 13nak zawn te kha van zoh hna hmanh u sih. Ka 13nak zawn te a chimmi fianternak ca dingah khan a hme 14 in 30 tiang bianabia kha a van chimmi si. A hme 13 fianternak ca dingah hi bianabia hi a van chimmi a si. Matthai 25 a hme 13 le 14 an i pehtlaihnak te kha van zoh hna hmanh u sih law 13 ah khan Kawl Bible nih a fianter ning hi ka uar ngaingai. Kawl Bible nih cun cucaah ani le a cung 13 ah khan cucaah ani le a caan kha nan hngalh lo caah ralring tein um u a ti. Cu ralring tein um u a van timi a hme 14nak zawn ah khan tahchunhnak hna cu a van ti. Cu tahchunhnak hna cu bianabia ah a van ti i khualtlawng pa tiah khualtlawng pa in bianabia kha a van chim. Bawipa nih vawlei ah kum zeizat sau dah na nun i kum na nun chungah ka pekmi ka hlenhmi pahrang le a caan hna hi zeitluk in dah zumh awk tlak tein a ṭuan le a hman ti hi a zoh deuhmi a si. Karhter kha a kan fialmi a si. Jesuh nikhatkhat cu a ra ṭhan te lai i a hmaiah kan dir cio lai i Bawipa nih nang zeidah chaw na leh ve ti a kan hal cio te lai. Zeitindah kan leh cio te lai? A si ah teh Jesuh nih hi bianabia hmang hin zeidah a kan chimh duhmi a si ti ahcun khualtlawng pa kha a sullam cu tahchunhnak i ai lakmi cu khualtlawng pa kha amah Jesuh Khrih kha a hmuhsak in amah tein ai chim. Cun a zohkhenhtu dingah a chiahmi hna tiah a timi kha zumtu level dangdang in zohkhenhtu dingah a chiahmi hna a hmuhsak. Hi bianabia nih a chim duhmi cu sal hna asiloah an talent kha si loin zumhtlak an si maw si lo, zumhtlak sinak kong caan pekmi chungah zeitluk in dah zumhtlak an si timi hi chim duhmi le a kan cawnpiak duh deuhmi cu a si. Cu zumhtlak sal a simi pa cu a laksawng cu zeithlah a si tiah cun ka lunglawmhnak hi rak i hrawm ve ti hi a chim duhmi cu a si. Thong nga a ngeimi pa le thong hnih a ngeimi pa an laksawng hi ai khat bakmi a si. Thong nga a si ruangah a hlei in Bawipa nih laksawng a pe hlei lo i thong hnih a si ruang zongah khan Bawipa nih a laksawng kha a tlawmter deuh hlei lo. An pahnih in upatnak an hmuhmi cu aa khat bakmi a si. Cucaah an laksawng cu a result ah khan si loin zumhtlak an sinak tu ah khan a si. Biahalnak a ummi cu an bawipa nih a fial hna bantukin zeitluk zumhtlak in dah an talent kha an hman ti hi a si ko. Mi pakhat hrin a van si ah hin talent pakhat he hrin ai chuahpi ti khi chuah an van hrin hna ah khin i chuahpi ti a si. Cun thlarau in hrin kan si ah hin thlarau laksawng pakhat paoh hi cu pek kan si tiah an chim tawn. Pathian nih hin thil pakhat khat tuah ding khi a kan pek cio. Tangka in maw, asiloah ngeihchiah in maw, asiloah thil ti khawhnak maw, thlarau laksawng maw, fimnak maw, hngalhnak maw ti bantuk hi a kan pek cio. Mihi vialte hna hi Bawipa caah kan hman hna ding khi a si. Cucu kan hman duh ning in si loin kanmah nih kan hman duh ning in a si loin amah duh ning in kan hman awk a si. A kan pekmi laksawng hi a kan pekmi pahrang cio hi kanmah duh ning in si loin amah duh ning in kan hman awk a si. Cucaah hi bianabia nih a kan cawnpiakmi cu a tanglei i a cunglei i kan chim hna bantuk in khan kan chimmi hna pawl kha a kan pekmi a si tiah keimah nih cun ka ruah. Cucaah Jesuh nih ka ra ṭhan lai, timhcia tein um u tiah a hme 13 ah a kan ti bantuk khan cucaah cun a ni siseh a caan siseh nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u a kan ti. Jesuh nih zumh awk tlak sal bantuk tein rak um u, kan pekmi hna pahrang hna hi hmanthiam rak i zuam u, rak karhter u tiah a kan ti. Cun Jesuh nih cun nan ngeihmi chungte caan chungte ah hin hman rak i zuam u, hman thiam rak i zuam u tiah a kan ti rih fawn. Zeitik ah dah ka rat lai ti nan theih lo caah nan caan te hi ralring tein rak hmang u. Ani le a caan hi nan thei lo, zumh awk tlak tein rak um u tiah a kan cawnpiakmi kan si. Kannih Khrihfabu hna zong member ah kan lut hna i member chungah hin i tel sawsawh ve lawng si loin hi pahrang a kan pek ciomi kan neih ciomi hi hman cio i i chuah cio i Bawipa sunparnak caah amah duhning tein hman kha a kan duhpiak ciomi a si i member sawsawh lawng si lo Khrihfa kan nunnak zongah piangthar sawsawh lawng si loin Bawipa nih thlarau laksawng a kan pekmi hi amah sunparnak caah hman ve hi a kan duhpiakmi a si i karhter ve hi a kan duhpiakmi a si. Cuti na tuah ahcun Bawipa nih zeitin thla an ti lai ti zeitin thla a kan ti lai ti ahcun zumhtlak sal ṭha ka lunglawmhnak hi i hrawm ve u tiah a kan ti ve te lai. Ni donghnak bik ah khin a kan ti ve te ding a si caah hi bianabia nih hin a kan cawnpiakmi a si timi kha tuzing ah tlawmpal te van in forhfial hna ka duhmi a si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.